140 o redwyr gobeithiol mewn 8 gwahanol adran yn ei chychwyn ni ar y daith 5 milltir i gopa'r Wyddfa. A 100 ohonyn nhw yn yr adran agored yn anelu am recod y llynedd o 1 awr a 12 munud. A hynny ar ddiwrnod eithriadol o boeth. Diwrnod yn gweddu mwy i garnifal na ras. Erbyn hanner ffordd, mae y gallu a'r ffitrwydd yn rhyw ddechrau dod i'r amlwg. A Francis, enillydd y llynedd, yn torri calon y llai profiadol gyda'i redeg cryf. Ac ambell un yn rhyw ddechrau dyfaru efallai, na fydden nhw wedi aros am y tren bach. Cyn cyrraedd y copa, mae eraill o'r hedwyr profiadol wedi sylweddoli mae Francis ydy'r peryg mawr. Ac mae Ricky Wilde o'r redwyr Manceinion, sydd yn redwr rhyngwladol i Brydain, ar y blaen, ac yn cychwyn ar ei garlam i lawr. Ac mae'r amser yn gyflym, 3 munud a 20 ac 20 eiliad. Ac yn y diwedd, ym maes y carnifal, Ricky Wilde sydd wedi torri'r recod yn racs ac yn cyrraedd mewn awr, 6 munud a 7 eiliad, 7 munud yn gynt na'r llynedd. Norman fy'n rhedeg i Brydain yn yr Olympics o Montreal sy'n ail, a Mike Short, pencampwyr y mynyddoedd, yn drydydd. Y cyntaf lleol i gyrraedd oedd Malcolm Jones o Borthmadog, a'r nesaf oedd yn yr adran i veterans oedd Bob Roberts o Lanllyfni, y ddau o fiewn awr a hanner. Oedd hi'n galad iawn yno chi? Wel, oedd rhaid, dweud gwir de. Be oedd anodd ynglyn â'r ras heddiw? Wel, dwi wedi gwneud ti mewn gwell amser yn awr a hanner ydy gweithio chi, ond heddiw, diwrnod y ras mae'n bwysig de. Psychologic yna dwi'n gwybod yn de. Pa mor galad oedd hi yna ti heddiw, Malcolm? Wel, oedd hi'n galad iawn yn part cyntaf i fyny at halfway house efo. Ia. Bod ti'n mwyn o wastad i fyny fanna. Mae'n siŵr bod chi'n cael eich gwynt atoch o fanna ymlaen i gymryd y part serth de. A mae'n dod i lawr wrth gwrs y reit galad yn hitio'ch coesau chi. Fwy na hynny fyny, ti'n meddwl? Yndi. Wel, gan chi chi wedi blino ddim ar ffordd i lawr. Dwi'n meddwl bod chi'n cymryd ti'n hawsach ddod lawr am bod ti'n ffordd i lawr dyn dod i ddim. Be di ymatab yr hogia profiadol mae'r fell runners yma i'r ras yma fydda chi? Mae'n meddwl bod y cwrs yma'n un da ofnadwy. Mae'n well o lawer gen nhw hwn a Ben Nevis. Mae'n llai. Ac dydy o mor serth. Mae o fel mae'n codi'n nhw'n araf ar hyd y ffordd i fyny o'r gwylod i'r top. Mae yna nifer o foes lleol wedi gwneud neithiadol o dda heddiw. Oes na wbaeth rhyw dro gwelwn ni rhywun Cymraeg yn ennill y ras yma? Mae'n uchelgais wrth gwrs, os ydyn ni wrth y modd gweld hynny'n digwydd. Do'n posib, dwi'n ddim. Gawn ni weld mewn blynyddoedd. Dwi'n gweld yn dod yn y dyfodol agos. Yr ail waith yn unig i'r ras gael ei chynnal, mae wedi tyfu'n eithriadol mewn blwyddyn. Oes na dyfu eto i fod? Wel, dwi'n meddwl byddwn ni dyfu mwy na hyn. Cwbl byddwn ni'n neud wan, di cadw ar y safon. Dwi'n meddwl byddwn ni wella y safon a'r trefniadaeth, dwi'n meddwl, beth. Newedig ar y diwrnod, maen nhw rhedeg i mewn i'r cae. Dwi'n meddwl bod yna well trefn o lawer yn dod i mewn os ydi bod heddiw.